rafræðin er svo skemmtileg. Maður að hugsa hluti sem skipta máli og vinna með tungumálið sem fyrsta verkfæri, en maður þarf að hugsa eftir tilteknum brautum og eftir tilteknum svona röglegum línum. Í lagadeildinni eru nemendur og kennarar og annað starfsfólk sem hafa óbáslega gaman að því sem þau eru að gera. Það sem greinir lagadeildina í HR frá öðrum lagadeildum er að hluta til það að námið pínlítið öðruvísu uppbyggt, en aðallega þá leggjum við sérstaka áherslu á að kenna með verkefnum og að þjálfa alls konar leikni sem að fólk þarf að hafa og sem að fólk heldur eða hefur einu sinni þjálfaðana jafnvel þó lögin breytist. Í lögfræðinni HR erum við með litla hópa og verkefnatengt nám. Það gerir mér kleift sem kennara að kynnast nemendunum betur og það gerir mér líka kleift að leggja fyrir það verkefni sem raunhæf og nýtast í atvinnulífinu. Með því að velja lögfræði þá maður að halda svo mörgum dyrum opnum. Það var það sem ég vildi gera. Til dæmis á þessari önn sem ég núna á, þá ég í hugverkarétti, skattarétti og þjóðarétti. Þetta allt gjör ólíks við. Það ætti allir að finna eitthvað við sitt hæfi. Þú þarft að leggja ýmislegt á þig en það á sama tíma mjög skemmtilegt. Það líður varla sá fréttatími öðruvísi en það kom ekki einhver mál. Og hægt að taka upp til dæmis í tímum. Það oft skemmtilegustu tímarnir þegar að það hægt að tengja námsefni við eitthvað einhver málefni líðandi stundar. Hérna finnum maður rosa mikið fyrir sérhæfingunni. Kennararnir þeirra mjög djúpa þekking á sínu sviði. Þeir geta útskýrt miklu svona eiginlega víðtækara svið heldur en kennslubækurnar geta gert. Og ég bjóst eiginlega ekki við því að þeir eru svo leis. Því ég finn að fólk er farið að segja lögfræðilega brandara, þá finnst mér ég hafa náð árangri. Við erum með dómsalefni í skólanum. Við notuðumstu hann þegar við vorum í 3 vikna áfanga. Þá var raunhæft málflutningsverkefni. Gott að fá að kynnast því hvort að maður ætla að fara í lögmennsku eða ekki. Það eru þetta ekkert allir sem ætla í lögmennsku. Ég var í 2 mánuði starfsnámi hjá héraðssaksóknara. Og það kom eiginlega svolítið til af því að ég hef áhuga á þessu svona sakamálaréttarfæri og refsirétti. Þetta var bara ótrúlega gott tækifæri að fá að starfa með svona hæfileikaríku og reynslu miklu fólki á þessu sviði. Þeir sem hafa útskrifast frá okkur hafa náð sér í lögmannsréttindi fyrir hæstarétti, vinna hjá stjórnsýslunni, margir vinna erlendis, stórhópur stofna fyrirtæki. Ég veit nokkra núna sem er að vinna inn í litlu sprotafyrirtækjum. Þannig að þetta fjölbreytt og góður grunnur fyrir hans í margt. Það sem ég finnst standa upp úr við námi HR er þessi verkefna með að nálgun og líka þessi, þetta eru litlir kennsluhópar, mikið nánd. Lagaumhverfið er stöðugt að breytast. Ég hafði því áhuga á að sækja mér frekari menntun í tæknirétti og fékk inngöngu í Berkeley Háskóla í Bandaríkjunum. Þeir eru meðal þeirra fremstu heiminum á sviði tækniréttar. Ég get alveg hiklaust sagt að grunnurinn sem ég fekk í Háskólanum í Reykjavík hafi nýst mér mjög vel úti. Við erum með hérna, lesrými og litlar stofur sem er hægt að vinna hópaverkefni í og þannig að það er alveg mjög stór kostur við HR. Við erum mjög samheldin og hittumst á í bæði vísindaferðum og öðrum viðburðum á vegum nefndafélagsins. Mér finnst andinn ótrúlega góður og mér finnst mjög mikil metnaður á bak við allt sem er gert. Laganám er vissulega krefandi, en eitt af því sem við leggjum mikla áherslu á hérna í Háskólanum Reykjavík er að halda vel utanum okkar nemendur, styðja þá til þess að þeir geti tekist á hendur þessi verkefni sem að í laganáminu felast. Þeir sem ættu að koma í lögfræði, það er fólk sem hefur áhuga á rökræði, kannski pínu þrasi, fólk sem hefur líka áhuga á því að gera samfélaginu gagn.